Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul akk wid i ɣ-d-isellen. Ad nexdem akka yiwet vidéo tamecṭuḥt kan. Aql-i di lexla, en pause. Après, ttɛeṭṭileɣ ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Fkiɣ takeṛṛust-iw ar yiwen mécanicien juste à côté. Iɛawed akk ciṭuḥ lecɣal akkenni akk. Nekkni dayen tura d imɣaren ur nezmir ara. Zik la xeddmeɣ akk ciṭuḥ la mécanique. Xeddmeɣ akka ciṭuḥ tbekuli, la mécanique-agi. Tteyyiɣ yeɛni, ula ttawiɣ, ad akka, di lqell iṣurdiyen, ula ttawiɣ ar mécanicien, xala tcuddeɣ si leẓwi, l'essentiel ad tleḥḥu. Ainsi de suite. Nettɛawad la vidange nekkni, ur ẓriɣ ara nekkini, nettɛawad les disques de frein, nettɛawad les plaquettes, nettɛawad, u yakk nessen-asen, nxeddem-iten nekkni weḥd-neɣ deg uxxam, yerna acu les moyens, mais kan nxeddem-iten. Nettwali, mebla Google, mebla YouTube, mais quand même, on apprend. On apprend s tkuras akk tiqdimin. Donc, justement, dɣa tella yiwet teqsiṭ, yiwen umécanicien, yenna-ak, ad d-iniɣ Rebbi acḥal n clients i sɛuɣ par jour, gummaɣ ad rebḥeɣ. Nniɣ-as, awah, ur sewhem-iyi d'ailleurs. Nniɣ-as, amek alarmi teggumaḍ ad trebḥeḍ? Yenna-ak, la tettwaliḍ, yenna-ak, acḥal n tkuras yellan dagi? Nniɣ-as, waḥed 80. Yenna-ak, ça fait 80 clients. Ih, yenna-ak, ma kul yiwen 200 000, muqel kan acḥal. Nniɣ-as, normalement, ad trebḥeḍ, yenna-ak, wa ad ixelleṣ, wa d akridi, wa d yerwel, wa d-ittuɣal ara, wa ad iruḥ anda nniḍen, azekka ad k-xellṣeɣ. Yenna-ak, 80 voitures-agi, ḥaca yiwen ara d-tafeḍ ixelleṣ-iyi. La, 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 lewhayem. Dɣa nniɣ-as, eh oui, tamurt-agi, nniɣ-as, ma bɣa ad trebḥeḍ. Yerna tban-d ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Nniɣ-as, ilaq ad tiliḍ d achanteur, ad tiliḍ d avoleur, ilaq ad tesɛuḍ eur-agi, eur. Ma ur tesɛiḍ ara eur, ur trebbḥeḍ ara. Mécanicien. Trebḥeḍ mécanicien keččini. Ma ur tesɛiḍ ara eur, chanteur, docteur, facteur, gma d-ikker tlawin. Facteur, lbusṭa, xeddmen si, ttṛundin les services, les facteurs. Rebḥen tilawin meqqa. Xas rebḥen même ttagaren iṣurdiyen, rebḥen, trefden. Danseur, yerbeḥ. Anwa nniḍen? Amonteur. Amonteur diɣ yerbeḥ. Win yesɛan traktur, yerbeḥ. Ha, atna mécanicien, ma bɣa ad trebḥeḍ, u ilaq ad tesɛuḍ eur. Ingénieur. Voilà. Surtout les entrepreneurs-agi, les ingénieurs-agi, les architectes-agi, irkelli, d asdegdeg. Terfhen akk, di 5 aseggas, ama twalaḍ, issemɣi-d axxam am terɣlet. Akka. Ata bac ad trebḥeḍ, c'est normal. Après, yella yiwen umaṣut yid-neɣ. Yenna-ak, a ddin Rebbi, kan ẓriɣ akka ad xedmeɣ maṣuter. Nniɣ-as, awa trop tard. Xdem maṣuter, ur xeddem ara, nniɣ-as dayen. Yenna-ak, a ddin Rebbi. Yenna-ak, ur ḥebbseɣ ara lxedma. Yenna-ak, bla Rebbi, la Kabylie kamel ay d-ssawalen. Yenna-ak, ḥwaǧen-iyi akk. Yenna-ak, mi ruḥ ad d-refdeɣ, ass-nni ruḥ ad steɛfuɣ, ad sweɣ tabyirt, ad d-iṣuni tilifu. Ruḥ ad azekka, ihi, ad xedmeḍ amnar n tewwurt, ih. Ruḥ-d kečč ad txedmeḍ tawwurt. Ruḥ-d ad txedmeḍ abalku. Ruḥ-d ad txedmeḍ lqermud. Yenna-ak, kul ass d tazzla. Yenna-ak, ma ḥettbeɣ akkagi, yenna-ak, ccher kamel ad xedmeɣ 30 n medden. Ma kul yiwen ay d-yefk amelyun, aql-i 30 n imelyunen. Mi d-tewweḍ la fin du mois, ḥasen ṭuṭuba s axxam, ad ttṛaǧuɣ, ad xedmeɣ, neɣ ad ttazzaleɣ deffir-sen. Yenna-ak, la, la, wasgi d-reḍleɣ. Yenna-ak, ula d rḍal-nni, uɣalen ttagaden-iyi lɣaci s lxedma, alma xedmeɣ-as, ara yi-d-yefk lḥaǧa, yerna ay d-yerḍel, ad s-xedmeɣ lḥaǧa, yerna ad yi-d-yerḍel. Mačči d axelleṣ ay ixelleṣ. Eh oui, akka i tleḥḥu tmurt-nneɣ. Donc, wi ccɣel-agi akk ilaq ad beddlen, ay atmaten. Nekk ttwaliɣ dagi, wigi ixeddmen akka tura, les agents la ville-agi, ils sont très bien payés. Bla cukkteɣ, ifen ṭṭebbat-agi ixeddmen les hôpitaux akken ttuxellaṣen. Ttwaliɣ imaṣuten, ils sont bien payés, ils sont bien vus. Ttwaliɣ aṭas, aṭas, sur les métiers, bien sûr, tous les métiers sɛan des risques, c'est normal. Mais sont bien payés. Ah. Acuɣer i d-nteddu tura? Nteddu-d ar yiwet n lḥaǧa, yeɛni, ay atmaten, ara tettwalim, mazal ad terfaden lɣaci leḥbus, ad tettwalim, mazal zzkara, mazal lbaṭel. Mi d-yeffeɣ yiwen sya, mi d-ssufɣen yiwen sya, mi ɣ-d-ssufɣen yiwen uduḥduḥ sya, ad ɣ-d-rnun aduḥduḥ nniḍen syagi. Ur nezmir, neččur d iduḥduḥen. Yerna, le problème, c'est que d iqbayliyen akk. Awer yeqbel Ṛebbi, ɛla kulli ḥal, c'est normal. D iqbayliyen, awer ten-iqbel Ṛebbi, i ɣ-ifkan baḍar. Lewhayem, anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Yenna-yas d Faḍma-nneɣ. Da netta nutni, bac akken ad d-iwet ɣef wid i s-ixedmen lbaṭel. Ɣef wid i t-ikkaten, ɣef wid i s-ikksen tameslayt, par exemple, laṣel, privé, la Kabylie di kullec, ad twalim times attan teddimari diɣen, bac akken ad d-iwet akk ɣef wannect-agi, ala, ad iwet deg Iqbayliyen. Neɣ ak-iqqar neqma-nni, neqma-nni, nekkini d aqbayli ineslem azzayri. Acu yehwa-yi? Ba, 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 ba. Tu es fier. Ah, sana acḥal akka iɛeddan ɣef yemma-k-agi? Tlata. Ǧeɛleɣ yiwen kan. Swa iɛedda fell-as uqbayli, neɣ iɛedda fell-as uzzayri, neɣ iɛedda fell-as waɛrab, neɣ ineslem. Yiwen kan. Iwacu akka ad tawiḍ tlata, ad tesbibbeḍ yemma-k leɛyub, ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcam? Ha? Amek akka tiliḍ kabyle, algérien, musulman, arabo-islami? Ah, acu-tt yemma-k-agi? Tsetḥiḍ ara? Tsetḥiḍ ara, tettneḥcameḍ ara? Tessamaseḍ i yemma-k? Tessamaseḍ i yemma-k, kabyle, algérien? Ha, ayen Anurani ur k-yeqqar ara, je suis Orani algérien. Anurani ak-yini, je suis Orani. Acawi ak-yini, je suis Cawi. Point barre. K-yeqqar ara, je suis Cawi algérien. Ḥaca kunwi ay iqmayliyen n yiẓẓan, tettettem tabarda. Tettettem i tbarda-nwen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ayen i ken-yettraǧun d leɛǧeb. Ma tettetteḍ i tbarda-inek, tabarda, tabarda qui supporte tinqalin neɣ acwari bac ur yettabimi ara weɛrur-ik. Ha? Mi teččiḍ, tekfiḍ, tekfiḍ-as alim-nni. Ad k-d-rren tinqalin ad teqqareḍ aḥ, aḥ, aḥ. Aḥ, tura a yemma-t yemma-k. Mazal mačči aḥ, ad tɛeggeḍ, aḥ, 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 ay aɛrur-iw. Ad terwuḍ, ad tawiḍ ccwami deg uɛrur-ik, a yiwen uxabit. Amek akka tessamaseḍ i yemma-k, tɛedda fell-as tlata les races i iɛeddan ɣef yemma-k bac teɛna-k-id? Ha? Nekkini d aqbayli, ccah yehwa-yi. D aqbayli, ur yi-d-ixliq ara, même Rebbi ur yi-d-ixliq ara. D baba i yi-d-ixelqen, je suis kabyle, je suis fier. Yiwen ak-yini ixleq-iyi-d Rebbi. Je suis algérien, kabyle, ixleq-iyi-d Rebbi. Safi Rebbi diɣen iɛedda ɣef yemma-k. Ur tettneḥcam ara, ha? Tugim ad tedduqsem ciṭuḥ, ha? Iẓra akk Rebbi tegzistiḍ keččini. Mais ẓer acu-tt la philosophie-agi i tkecmem? Ur tettafem ara abrid ansi ad teffɣem, ur tettafem ara abrid ansi akken i tɛeddam bac ad d-tuɣalem. Xlaṣ, c'est fini. Vous êtes dans un labyrinthe. Ad tkecmeḍ mi yeɣleq ddunit, après ɣelqen-d fell-ak. Nadi, lḥu neɣ qqim. Aql-ak ad tezziḍ kan dinna. Ur tettafeḍ ara akk la sortie, akk la akk ad tafgeḍ, ɣelqen-ak-tt. Ɣelqen-ak-tt am 10 minutes, ɣleq, c'est bon. Ikfa lleɛb, rebḥeɣ-k. Kakini. Irbeḥ-ik day. C'est pas possible, ça. Allez, soyez fiers de votre kabylité. Jamais sliɣ un Constantinois qui dit, je suis Constantinois algérien. Jamais sliɣ Beskiri qui dit, je suis Biskra algérien. Yezmer ad d-yini Biskra d'Algérie. Mi k-yeqqar algérien. Ahat-id yiwen waɛrab, ittsellem akk i les lives, akini, ad k-d-yini, je suis algérien, je suis fier. Mais ma ad k-d-yini, je suis oranais, neɣ Constantinois, neɣ Skikda, ad k-d-yini, je suis de Skikda. Ur d-yeqqar ara, ḥaca kunwi Leqbayel. Mi s-tenniḍ, moi, je suis kabyle algérien. Safi, sin i iɛeddan ɣef yemma-k. Ad k-d-yernu muslim diɣ. Safi, iɛedda fell-as ineslem. Ma k-iɛedda fell-as ccix lǧameɛ, d ṣṣeḥ. Bac tewwḍeḍ d argaz, ih. C'est incroyable, acu tefhem ayagi? Je suis kabyle, je suis fier. Point barre. Umbeɛd ur yerni ara ayen nniḍen, wagi secondaire. Ma bɣiɣ-t, ma ur t-bɣiɣ ara. Ur yesbabbay ara Muslim s ddreɛ. Ad d-iniɣ kabyle, ma ur bɣiɣ ara ad iliɣ d Muslim. Ayen ara t-id-rnuḍ? Avant tout, sois fier de ta kabilité d'abord. Bon, lɛar zeɛfeɣ. Tanemmirt a ḥuddu ḥennu fell-awen, smeḥt-iyi kan dayen nirbiɣ.